Хонон турдах аайы араас сонун тарҕанар, сороҕо хомотор хонньутар. Холобур, үүнэр сылтан сыана үрдүө диэн иһитиннэриини ким сэгэйэ истиэҕэй? Оттон сорох онун киһини төттөрү кынаттыыр, ардыгар ама дуо диэн сөхтөрөр. Дьэ, холобур, бааспыттардаҕа Саха сирин тоҕус окулиһын аата Россияҕа дуораһыйа түстэ. Кинилэр катаракталаах 100 киһи хараҕын тэбис-тэҥҥэ эпэрээссийэлээн Россия рекордун олохтоотулар. Бу туһунан уонна да атын ааһан эрэ нэдиэлэ соннорун мантан салгыы мин Михаил Сергеев биир идэлээхтэрбин кытары сиһилии кэпсиэҕим. Бүгүҥҥү биэриигэ Саҥа сылтан коммунальнай өҥөҕө уот энергетигэр тарыып үрдүүр, оттон бордуктаҕа сыана хайыы-үйэ эбиллэн эрэр. Бордуктабыт сыаната күн-түүн үрдээн иһэр ити бензиммит элээккэбит ыарыыттан буолуо бука. Ол иһин күн-түүн кэллэхпит аайы үрдээн иһэр курдук. Уус Алдан улууһун Дүпсүн сэлиэнньэтигэр саҥа баһаарынай чаас дьиэтэ дьэндэйдэ. Урук буллаҕына дэриэбинэ түгэҕэр турар этэ, бэйэбит автономну бэйэбит оттор этибит. Чохтунан тугунан оттор этибит. Билигин буолбут центральное отопление уонна дэриэбинэ ортотугар киирэммит стратегически үчүгэй балаһыанньаҕа олоробут. Саха сиринээҕи харах балыыһатын быраастара Россияҕа рекорд олохтоотулар. 9 специалист 100 ыарыһахха катаракта эпэрээссийэтин оҥордулар. 100 киһини 2 минут 18 мүнөтэ оҥордубут. Онон иннитигэр темповтыны түһэрбэккэ бары бииргэ биир самаа буолан үлэлиэхпитин баҕарабын. Ирбэт тоҥ саарыстыбатын комплекса ураты хаартысканы оҥорууга дойду үрдүнэн үс бастыҥнар иһигэр киирдэ. Россия ядернай доктринаны кырыктаахтык кытаатыннарбат, араас хайысханан орто хүнүн тутуһан тупсаран биэрэр диэн президент Владимир Путин бу нэдиэлэ саҕатыгар гражданскай уопсастыбаны сайыннарыы киһи быраабыгар сүбэ мунньаҕар иһитиннэрдэ. Президент биири тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Ядернай сэп-сэбиргэл оннугар Орешник диэн ракета комплекса биллэ күүһүрдүллүөҕэ. Бу өттүгэр тоҕото түһэн буолбакка, туттуна соҕус үлэ барыа эрээри, наада буоллаҕына, судаарыстыбаннай таһымтан уонна Россия гражданскай уопсастыбаттан кытаанах дьулуур биллиэҕэ. Дойдубут дьоно манна оҕолоро олороллорун өйдүүллэринэн, ийэ сирбит энчирээбит бөҕө буоларыгар тугу барытын оҥорорго бэлэмнэр диэн ыйда. Кырата суох долгуйуулар билигин Грузияҕа буола тураллар. Ааспыт ый ортотугар буолбут быыбарга «Грузинская мечта» диэн халайар партия инники күөҥҥэ тахсан, парламеҥҥа саамай элбэх мандат ылбыта. Маныаха Грузия президенэ Зорбишвили олохтоох конституционнай суукка быыбар түмүгүн дьиҥэ суоҕунан ааҕарга ыҥырыы оҥорбута. Итиэннэ бэйэтэ толору ылымматын биллэрбитэ. Маныаха парламент президент этиитигэр улахан болҕомтону уурбакка, дойду саҥа баһылыгын талар быыбар күнүнэн ахсынньы 14-үн биллэрбитэ. Ол бүгүн. Грузия президенэ Зорабишвили төһө да мандатын болдьоҕо түмүктэммитин үрдүнэн, боломуочуйатын тохтоппотун туһунан этэр. Тоҕо диэн, кини этэринэн парламент легитимнэйэ суох. Кини ыҥырыытын Евросоюз салалтата өйөөн, Грузияҕа буолан ааспыт парламент быыбарын түмүгүн билиммэтин туһунан резолюция таһаарбыта. Бу сыһыан кэннэ уруккуттан олорбут, ол эрээри саҥа анаммыт премьер-министр Кабахидзе эппиэттиир дьаһал ылыммыта. Грузия Евросоюзка киирэрин туһунан кэпсэтиилэри 2028 сылга диэри тохтотор. Маны тэҥэ Евросоюз өттүттэн кэлэр бюджет граннарыттан аккаастанар. Маннык иһитиннэри кэннэ Америка стратегическай бииргэ үлэлэһиини тута тохтоппута. Аны ыаллыы сытар Латвия, Литва уонна Эстония Грузия утары санкция киллэрэллэрин туһунан иһитиннэрдилэр. Евросоюз дипломатиятын хотуна Каллас евроинтеграциятын аккаастанар Грузия утары блок дойдулара санкцияны бары биллэриэхтэрин сөбүн ыйар. Украинаҕа буолбут Майдааны Грузияҕа хатылыыр табыллыбата. Бу барыта эрдэттэн былааннаммыт уонна биир сүрүннээх дьайыылар буолаллар. Маны олоххо киллэрэргэ үбүлээһин тастан көрүллүбүт. Грузия президенэ Саломе Зорабишвили буола турар балаһыанньаҕа Россия буруйдааҕын курдук этэр. Ол эрэн бу барыта дуоһунаска хаалаһатыыр угаайыта буолуон сөп курдук. Аны туран бу күннэргэ Келлог былаана диэн аатынар докумуон Америка политикатын институтун сайтыгар таҕыста. Санатабын Кит Келлог диэн саҥа талыллыбыт Америка президенэ Дональд Трамп Украина боппуруостарыгар дипломатическай бэрэстэбиитэлинэн анаабыт үрдүкү сололоох киһитэ буолар. Кини былааныгар туох киирэр эбитий? Ол курдук, Илиҥҥи чинчийии киинэ таһаарбыт дакылаатыттан ыллахха маннык. Москваны кытары дипломатическай сыһыаны олохтооһун уонна Путины демон курдук көрдөрүүнү тохтотуу. Украина НАТО чилиэнэ буолуутун 10 сылга көһөрүү, Россия тутан хаалбыт территорияларын көҥүллээһин, Украинаҕа табыгастаах эйэ сөбүлэһиитин түһэрсии кэннэ Американы кытта сыһыаны тупсарыы, биллэриллибит санкциялары көтүрүү. Маны тэҥэ Келлог үлэтин түмүктээн эрэр Америка президенин Джо Байдена судаарыстыба сэриитин күүһүн баһылааччы быһыытынан кыамматаҕын уонна Россияны, Путины, Украинаны уонна НАТО-ны толору өйдөөбөтүгэр буруйдуур. Итиэннэ Трамп эрдэттэн да биллэр тылларын бигэргэтэн биэрэр. Украина эйэ туһунан кэпсэтииттэн аккаастанар түгэнигэр Америка өттүттэн байыаннай көмөнү тохтотуо. Үлэтин түмүктээн эрэр Америка салалтата биһиги дойдубут утары саҥа санкциялары биллэрэрин туһунан иһитиннэрэр. Уонна Трамп дуоһунаһыгар үктэниэр диэри Украинаҕа сүүһүнэн тыһыынча снарядтары уонна тыһыынчанан ракеталары тиксэрэрин эттэ. Пентагон дааннайынан, Байден салайан олорор кэмигэр Америкаттан Украинаҕа көрүллэр байыаннай көмө кээмэйэ бүгүн күҥҥэ 62 миллиард долларга тэҥнэспит. Бу биһиги харчыбытыгар таһаардахха 6 триллион солкуобай. Оттон Евросоюз өттүттэн көрүллүбүт көмө кээмэйэ 124 миллиард евро. Бу 13 триллион солкуобай. Ол эрэн еврокомиссар Райндерс бу көмө билигин да хитэтэ суоҕунан ааҕар. Оттон холбоһуктаах нациялар тэрилтэтэ Украинаҕа буола турар быһыыны-майгыны тохтоторго ыҥырар уонна хайа да өрүттэн байыаннай дьайыыны салгыы кэҥэтэн ыытыыны биһирээбэтин биллэрэр. Трамп эмиэ байыаннай дьайыыны тохтотор былааннаах. Ол курдук бу күннэргэ буолбут Зеленскэй уонна Макрону кытары көрсүһүүгэ сибилигин тохтоторго ыҥырбыта. Итиэннэ бу соторутааҕыта Байден Украинаҕа көмө быһыытынан көрбүт сүүрбэ миллиард доллар кээмэйдээх кредитин тохтотору былаанныырын иһитиннэрдилэр. Уопсайынан экспертэр Трамп инаугурация кэннэ президент дуоһунаһыгар тута бастакы күнүгэр судаарыстыбаннай бэлиитикэни олоччу уларыта тутар 25 ыйаахха илии баттыыр былааннааҕын этэллэр. Манан кини сөҕүмэр ситиһиини оҥорор былааннаах диэн ыйаллар. Анал байыаннай дьайыыга Саха сирин олохтоохторо биллэн турар күннэтэ араас көмөнү оҥороллор. Ол туһунан бүгүн биһиги сиһилии билсиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын волонтердары кытары үлэлиир киин салайааччыта Айыллаан Винокуров ыалдьытыр. Айыллаан үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Билин өттө биллэн турар анал байыаннай дьайыыга гуманитарнай көмөнү оҥорооччулар элбэхтэр. Эһиги кииҥҥит хайдах өрүннээн үлэни ыытарый? То биһи кииммит бу 2022 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Бу именно анал байыаннай операцияҕа сылдьар дьоннорго көмөнү оҥорооһуҥҥа диэн бу Россия үрдүнэн мы вместе диэн улахан всероссийскай акцияҕа кыттыһаммыт бу республиканскай штаб курдук үлэлээн саҕалаабыппыт. Оннуттан билиҥҥи туругунан бу икки сүрүн көмөнү оҥоробут. Именно бу анал байыаннай операция сылдьар дьоннорго диэн. Бастатан турар биһиэхэ бу оттон бу анал операция сылдьар байыастарбыт дьиэ кэргэттэригэр көмө. Бу дьиэ кэргэттэригэр биһиэхэ волонтердарбыт күннэтэ заявка заявка хомуйаннар, заявкаланнар дьиэҕэ көмөнү оҥороллор үксэ. Холобур бу дьиэҕэ улуустарга муус-мас таһааһына буоллун, да, куоракка холобур продукта, оҕону десакка атаарааһын, оскуолаҕа атаарааһын диэбит курдук араас көмөнү оҥороллор. Бүгүҥҥү туругунан банал байыаннай операция саҕаланыаҕыттан 5 тыһыынчаттан тахса сайаапканы толордубут республика үрдүнэн. Онтон бу 122 номерга алтыс кнопка диэннэр кэлэн заявка хааллардахтар биһиги волонтердарбыт тутатына көмөлөһөллөр. Иккис сүрүн хайысха буолар биһиэхэ бу гуманитарнай көмө. Манна биһиэхэ бу Якутия с тобой диэн общественный хамсааһын баар. Кини оттон бу бу быстах хомуур хаҕаланаатын кытта харазы тэриллэн бу республика общественниктара түмсэннэр маннык общественный хамсааһын оҥорбуппут. Онон онтон күн бүгүҥҥэ дылыттан үлэлии сылдьабыт. Билигин бу Бестужев-Марлинская уулусса биэһигэр ДОСААФ зданиетыгар баарбыт. Онно улахан бу гуманитарнай көмөнү хомуйар киин диэххэ сөп диэн холобур баар. Оннуттан билиҥҥи туругунан бу 22 сылтан аҕалаан 114 тоннаттан тахса гуманитарнай көмө барда. 114-тэн тахса 2 тыһыынча бу анал баһыылкалар. Биһиги бу хаха хертэн уолаттарбытыгар дьонноро, бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэрэ араас бу баһыылкалары ыыталлар. Ол онто бу 2 тыһыынчаттан тахса баһыылка ыыттыбыт. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ бу волонтер хамсааһыммытыгар бу Якутия с тобой штабка 2 тыһыынчаттан тахса волонтер үлэлээтэ бу хаҕаланыаҕыттан. Билиҥҥи туругунан бу штабпытыгар оттон быйыл бу Ил Дархан граныгар кыттаммыт швейный мастерской арыйбыппыт. Оннуттан бу биһи волонтердарбыт аҕам хастаах дьоннор үксэттэн буллаа дии. Волонтердар күннэтэ кэлэннэр бу байыаннай операция сылдьар уолаттарга таҥас тигэллэр. Араас холобур бу бэргэһэттэн саҕалаан көстүүмҥэ тиийэ, ис таҥастарыгар тиийэ барытын бэйэлэрин баҕаларынан бу буор босхолох күннэтэ үлэлэригэр кэлэр курдук кэлэннэр харахсыттан киэһээҥҥэ дылыттан көмөнү оҥороллор. Оччотугар айыллаан бу эһиги кииҥҥитигэр төһө волонтер баар? Билиҥҥи туругунан болох күн аайы кэлэр сүрбэттэн отукка дылы. Бу күн аайы биһиги штабпытыгар улахан спортзал буллаҕа дии, онно күн аайы бу хүрбэ 30 киһи кэлэн постоянно көмөлөһөр. Уонтан тахса швея постоянно кэлэннэр таҥас тигэллэр, гуманитарнай көмөнү хомуйар гамия туспа дьоннор волонтердар бааллар. Оны таһынан бу маскировочная сетка, маскировочная сетка оҥорооһунугар эмиэ туспа дьоннор бааллар. Олор мен холобур бу сүрдээх улахан эми үлэни оҥороллор. Ото хобур бэйэм бэлиэтии көрөргүнэн хобути гуманитарный көмөтө ыллахха дии. Ордук туох нааданы? Ты биһиги ордук бу холобур билин опускаан кэлбит байыастар таҥаска наадыйаллар. Тоҕо диэтэр били таҥас иһин биир кэтиллэн түргэн баайдык элэйэр, хайыыр ол иһин билиҥҥи туругунан бу сылаас көстүүм көрдүүллэр, флисовай ыстаан, куопта көрдүүллэр, онон биһи суйааларбыт тигэн хайыыллар, онно дьон эмиэ биэрэр. Онон бу сүрүн туттар мал. Киһи бу суунар тараанар малын, бу туох аптечка, да холобур бэйэлэри дьэһдьэр эмтэрин томторун эмиэ манна барытын үчүгэй баатык упаковкалааммыт туох угаммыт эмиэ биэрэбит онно үксэ итиннэ наадыйаллар. Оттон холобур бу гуманитарный көмөнү хомуйдугут кииҥитигэр онтон дьон артах анал байыаннай дьайыы хонуутугар тиэрдээһинигэр кимнээх үлэһэллэр? Иннэ буоллаҕына биһиги бу оттон республика правительствотын кытта биллэн турар үлэлиибит. Биһигини буоллаҕына оттон бу ыччатына социальная коммуникация министерството курируйдуур. Оннуттан онно бу Северо-Восточный фонд Донбасс диэн кини кытта үлэлэһэбит. Онно бу биһи хомуйан бараммыт бу фонд Донбаһы кытта тэҥҥэ Якутия компаниянан Москваҕа ыытабыт. Москваҕа онно анал киһи баар. Ол киһи көрсөн баран кини бу дьэ республикабыт опорный пунктарыгар дьэр. Онно дьэ опорный пууҥа тиийдэҕинэ бу биһи республикабыт опорный пуунугар үлэлии сылдьар дьоннор бу дьэ хас биирдии киһи гуманитарный көмөнү тириэрдэллэр. Айыллан бүгүн биһи студия кэлэн ычтаабыккар махтанабын. Онуттан үлэҕит бу курдук таһарлаахтык, ситиһиилээхтик баран иһэр баҕарам. Махтал. Амма улууһун иккис Чакыр нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Галина Новикова анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан икки уолун утуу-субуу дойдуларын көмүскүү атаарбыта. Ол күннэри Галина Владимировна билигин да олус долгуйа, аймана саныыр. Киһи түүн да утуйбат диэбит курдук ол санаатыгар сылдьан күнү быһа хайдах сылдьаллара буолла диэн. А так олох туохтаабат этим, куһаҕаны санаабат этим. Инньэ гынан этэҥҥэ кэлбиттэрэ. Ийэлэр группаларыгар иһин баарбын ээ. Бу хас ийэ хараҕын уута уһуунуоҕай бутта. Инньэ гынан сорохторбут балыыһа киирэллэр иҥнииллэр дьэ. Ыарахан буо. Бүтэх оккоруолар һуу диэки буолааччы. Кырдьаҕас киһи көмөлөһөр киһитэ баран хаалан оһох отторугар үгүс эрэйи көрсүбүт. Маныаха былырыын нэһилиэк дьаһалтата тута миэрэ ылан дьиэтин киин ититии ситимигэр холбообут. Ону таһынан нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ куруук көмөлөһө тураллар диэн махтала муҥура суох. Бэйэбит чакырбыт уолаттара кэлэннэр тордоххун биэрэн, онтон олордугубун ол администрация көмөлөһөххөн. Инньэ гынан бир курдук кыстаабытым бээ. Аны мууспут, маспыт, оскуола оскуола оҕото эмиэ кэлэн олбуорбун кытта ыраастаһан хайаан көмөлөһөн олох абыраабыттара. Олохтоох нэһилиэк дьаһалтата эрэ буолбакка, хас биирдии бу нэһилиэкпит олохтооҕо кыралыын, оҕолуун аты бука бары күүс-көмө буола сылдьабыт. Ол курдук аты нэһилиэк дьаһалтатыттан бу центральное отопление холбонууга холбоон турабыт икки ыалы туохпутугар 100% бары холбоннулар диэххэ наада. Ону таһынан отто иһин биир дьоннорбут иһин биир хаалларбаппыт кумааҕы өттүтүнэн, сокуон өттүтүнэн, кумааҕы оҥоруутунан даҕаны иһин биир олох барытын хайыйдьабыт көмө оҥоро сылдьабыт диэххэ наада. Иккис Чакыр нэһилиэгэр күн бүгүн 500 чэкэ дьон олохсуйан олорор. Нэһилиэк дьаһалтата аҕам саастаах кыаммат дьонноругар, элбэх оҕолоох ыалларыгар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөн, олорор усулуобуйаларын тупсарыыга үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ нэһилиэк бэһис нүөмэрдээх аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас байыастарын кытта дьиэлэринэн сылдьан баһаары биллэрэр сигнализациялары туруордулар. Аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас чааһы кытта биһиги договор түһэрсэммит, администрациялары кытта БДП-лар ыллыбыт. Уонна бу бастатан тураммыт биһиги СВО-ҕа сылдьар, сэриигэ сылдьар, анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт дьонугар диэн көмө диэммит бу кэлэммит туруора сылдьабыт. Бу бу адепинаттан сорохтор соһуйаллар, сорохтор олох хайыыллар. Утарар да дьон баар, аны үчүгэй баадык өйдөтөммүт, профилактика үлэтин ыытаммыт син биир хөпсөһөллөр. Чакыр олохтооҕо Ульяна Конешникова нэһилиэгин дьаһалтата куруук күүс-көмө буолар диэн махтана саныыр. Кини уола анал байыаннай дьайыыга барыаҕыттан араас өрүттээх көмөнү оҥордулар диэн үөрэр. Уолум, иккис уолум Субаҕа сылдьар. Бу саҥа аппарат ото баһаарынай өттүнэн кэлэн туруордулар бүгүн. Уонна бу субу төрөппүттэригэр нар көмөлөһөллөр. Администрация өттүттэн олох туох баар кыһалҕабытын барытын эттэхпитинэ кэлэннэр эмир барытын оҥороннор дьэ мууспутун иин барытын аҕалан биэрбиттэрэ. Бу былырыын отопление киллэрбиттэрэ, икки оһоҕотторо этибит. Билигин отопление киирэн туох да үчүгэй, сылаас бөҕө иннигинэн үүрүүбүт. Отто улахан буола биһиэхэ. Субу курдук чакырдар биир дойдулаахтарыгар куруук көмөлөһөн, өйөөн, үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар, иллээх олох кэлэрин эрэнэ күүтэллэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха сирэ күнтэн күн. Кино на службе Отечества диэн көһө сылдьар норуоттар иккиардыларынааҕы фестиваль иитинэн режиссер Константин Зайцев «Отцы Донбасса» диэн документальнай киинэтин көрдөрдүлэр. Аҕыс сериялаах хартыына анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын олоххо буолбут дьиҥнээх түгэннэрин кэпсиир. Бу нэдиэлэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарыгар икки серияны көрдөрдүлэр. Манна байыаннай подразделениелар хамандыырдара бииргэ холуспалар доҕотторун туһунан кэпсииллэр, сүбэ-ама биэрэллэр итиэннэ кыайыы кэнниттэн былааннарын үллэстэллэр. Кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Саҥа сыл үүнэрэ уонтан тахса хонук хаалла. Бииринэн бэлэхтэри харыйа уотун сандаардан бэлэҕи кэһиини бэлэмнээн сүпсүгүрэбит, ону кытары үүнэр сылтан сыаны ыарыыр диэн истэн кыһыйабыт-абарабыт уонна үппүтүн ааҕынан суоттанан көрөбүт. Дьэ, холобур, Госдума тутууга уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Светлана Разворотнева хайа региоҥҥа коммунальнай өҥөҕө төһө үрдүүрүн сабаҕалаата. Россия хайа да регионуттан Пермь кыраайын олохтоохторун кумааһынньыга чарааһыыр бадахтаах. Онно төлөбүр 21 сыла биир дэһээти бырыһыан эбии ааҕыллыаҕа. Архангельскай уобалас олохтоохторугар хоччотоһуох буолуоҕа, кинилэргэ тарыып 20 бырыһыан улаатар. Оттон Кемерово уобалаһыгар уонна Кузбасска коммунальнай өҥө иһин төлөбүрү 19 сылай 8 дэһээти бырыһыанынан элбэҕи биэриэхтэрэ. Саха сиригэр тохсунньу маннык күнүттэн элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытааннай өрөмүөн пуондатыгар төлөбүр 10% үрдүөҕэ. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи хапытааннай өрөмүөн пуондатын кылаабынай инженерэ Петр Эверстов иһитиннэрдэ. Чуолаан элбэх квартиралаах лифта суох таас дьиэҕэ төлөбүр биир квадратный метрэҕэ 11 солкуобай 55 харчыттан 13 кэриҥэ солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Маны тэҥэ саҥа тарыыпка дьиэ гаастааһына эмиэ учуоттаныаҕа. Төлөбүр үрдээһинэ тутуу материалын сыаната улааппытынан уонна өрөмүөн үлэтэ ыараабытынан сибээстээх. Кэлэр сылга уот энергиятыгар сыана 12,6 дэһэти бырыһан үрдүөҕэ. Бу туһунан экономическай сайдыы министиэристибэтэ эрдэ иһитиннэрэн турар. Уларыйыы от ыйын маҥнайгы күнүттэн олоххо киириэхтээх. Ол эрэн үрдээһин дойду регионнарынан араастаһыаҕа диэн стратегическай чинчийии үнүстүүтэ бэлиэтиир. Холобура, Амур уобалаһыгар уонна Ханты-Мансийскай уокурукка электроэнергия 9,9 дэһэти бырыһан үрдүө, оттон атын регионнарга үрдээһин 21 бырыһыаҥҥа тиийэ көстүөҕэ. Уопсайынан сыана үрдээһинэ олох бары хайысхаларга сабыдыаллаах. Эбиитин Саҥа дьыл бырааһынньыга чугаһаата, онон аска-үөлгэ эмиэ эбиллии бэлиэтинэр. Билиҥҥи кэмҥэ аска-үөлгэ бюджекка биһи төһөнү уурунуохтаахпытый? Сыананы улуустарга коллегаларым билистилэр. Бородукта сыаната күн-түүн үрдүү турар диэн дьон-сэргэ долгуйар. Ордук пенсионердар уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хармааныгар биллэрдик охсоро саарбахтаммат. Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэ транспорт ситиминэн биллэр. Манна тимир суолунан уонна сиринэн соҕурууттан бородуукта быыстала суох кэлэ турар. Аллараа Бэстээххэ илин эҥэр улуустар итиэннэ Дьокуускай куораттан тахсан кууһунан уонна биирдиилээн бородуукталыыллар. Онтон бүгүн биһиги Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин киинигэр турар Азия маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Атыы-эргиэн салаатыгар сүрүн бородууктаҕа сыананы билсэ кэллибит. Азия маҕаһыынын администратора күн бүгүн сыана үрдээһинэ ханнык бородууктаҕа баарын билиһиннэриэ. Я могу там сказать, на что уже поднялись. На растительное масло, допустим, вот на днях прямо цены выросли, взлетели на 10-20%. На растительное масло взлетели. И на мясные продукты тоже поднимаются, уже начали подниматься. А вот на остальные продукты пока ничего не могу сказать, когда там ожидается повышение цен. С ноября месяца 2024 года на молочные продукты, практически на все молочные продукты цены поднялись на 10-20%. Мы наценки установлены, у нас нормы есть, мы не повышаем ни в коем случае, потому что это недопустимо в наших организациях. А фрукты, овощи? Фрукты, овощи также. Повышение цен, конечно, сейчас впереди Новый год, это везде, наверное, каждый год, даже вот перед Новым годом на фрукты, овощи поднимается цена. А потом уже с января месяца опять немножко опускается цена. Холобура, саахар 5 киилэтин 5 мөһөх сүүрбэ солкуобайга атыылаһыахха сөп, ириис курупаны 5 киилэни 5 мөһөх түөрдэн 9 солкуобайга уонна бурдук 5 киилэтин 2 мөһөх түөрдэн 7 солкуобайга атыылаһыахха сөп. Атыылаһааччылартан санааларын иһиттибит. Дэ бородукта сыанатын хайдах туох тиэханыгытый? Аты бородукта сыаната күн-түүн үрдээн иһэр ити бензиммит элэккэбит ыарыыттан буолуо бука. Ол иһин күн-түүн кэллэхпит аайы үрдээн иһэр курдук. Мин бэйэм оптовикпын, маҕаһыыннаахпын, онно табаар ылабын. Бу кэнники кэмнэргэ хайдары ыараабыт курдук. Дии санаатым бэйэм. Ыарахан курдук. А так түбүлбэтим наар бу маннык маҕаһыыҥҥа сылдьабын Азия или Манчаары. Бу курдук Азия маҕаһыыныгар социальнай суолталаах бородукта сыанатын билистибит. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллараа Бэстээх. Убаҕас уматык сыаната үрдээтэҕинэ, биллэн турар, ас-таҥас сыаната тэҥҥэ үрдүүр. Онуоха алмаастаах кыраайга бүгүҥҥү күҥҥэ социальнай суолталаах ас сыаната төһө эбитий? Бу билигин биһиги куоракка дьон саамай элбэхтик сылдьар маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Уонна оттон бородуукта атластахпытына төһө сыана буолуоҕай? Корзинаҕа ириис курууппа, макарон, туус, саахар, мас арыыта, килиэп ылабыт. Манна даҕатан эттэххэ, килиэп сыаната маҕаһыыныттан көрөн 5-9 солкуобайтан 75 солкуобайга диэри халбаҥныыр. Саха киһитэ оттон этэ суох сатаммат, онуоха бүгүн бу маҕаһыыҥҥа эт сыаната төһө эбитий? Дорооболоруҥ, бу ынах этин сыаната төһөнүй? Бу биһи Мирный куоракка биһи маҕаһыыммытыгар мясобыт хэттим 15 солкуобай саҕаланар. Жеребятина бар, тоҕус мөһөөх тоҕус и свининабыт төрт мөһөөх отут оннук сыаланар буолаллар. Оттон бу үүт сыанатын көрөр эбит буоллахха, маннааҕы бу олохтоох үүт собуота оҥорор үүтэ биир литрэтэ мөһөөх үрбэ түөрт солкуобайга турар эбит. Онтон көрөргө курдук бу тастан киирбит үүттэр эмиэ бааллар. Бу сыаната арыый ыарахан эбит. Көтөр фабриката оҥорор сымыыта, ол курдук уон сымыыт мөһөөх уон солкуобайга турар. Чэ бу киһи күннээҕи олоххо наадыйар социальнай суолталаах бородуукталарын корзинаҕа ыллыбыт билигин бу аспыт сыаната төһө буоларын билиэххэ. Ол курдук ириис курууппа, макарон, туус, саахар, мас арыыта, килиэп, ынах этэ, үүт, сымыыт уонна хортуоска 2003 мөһөөх солкуобайтан тахса сууммаҕа таҕыста. Ортотунан маннык курдук күннээҕи сиир аска хас биирдии атыылаһааччы барыыр эбит. Маныаха бородуукта сыанатыгар дьон санаата хайдаҕый? Очень дорого, все дорого. И без конца дорожает. Нам, пенсионерам, конечно, это заметно. Кто работает, они, может, и не замечают. Ой, ну мясо килограмм 700 рублей, это же дорого. Так же ведь? Помидоры, огурцы. Ну, сейчас вроде 300 с чем-то, что ли. А так они летом были и по 500 были, это же вообще. А про конфеты даже говорить нечего. Вот я с конфеткой. Конфеты-то какие дорогие стали-то, почему они-то дорогие? Ну, для меня все дороже. Да, и мясо более-менее, а молочки и остальные продукты, особенно фрукты, овощи, дорогие. А как вы думаете, с чем связаны вот такие дорогие цены на продукты? Ну, наверное, привоз, доставка. Из-за этого, наверное. Ити курдук Мирнэй олохтоохторо үксүн эт уонна арыы сыанатын ыарырҕаталлар эбит. Манна эбэн эттэххэ, бу бородууксуйалар сүрүннээн атын кыраайдартан киирэллэр. Онтон олохтоох бэйэ бородууксуйатын дьон кыһыҥҥы суол турдаҕына сыллата ыытыллар дьаарбаҥкаттан эрэ атыылаһар кыахтаах. Үтүө күнүнэн! Эдьигээн оройуонугар ас-таҥас сыаната киин улуустары кытта тэҥнээтэххэ, ыраах сытар буолан ыарахан. Биһиги билигин Арктикатааҕы атыы уонна логистика тэрилтэтин Эдьигээннээҕи филиалын маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Бу маҕаһыыҥҥа сүрүн бородуукта сыаната удамырынан сибээстээн нэһилиэнньэ сөбүлээн сылдьар. Салгыы сыаналары көрүөххэйиҥ. Эһиги иннигитигэр сүрүн бородуукта тардыллыбыт прилавогар кэлэн турабыт. Ол курдук сыаналары көрүөххэйиҥ. Сухой үүт сыаната үс мөһөөх бион солкуобай эбит, мас арыытын сыаната мөһөөх 61, саахар киилэтэ мөһөөх 22 солкуобай, онтон ириис куруппа киилэтэ мөһөөх 28 солкуобай эбит. Эһи көрөргүт курдук бу макарон уонна курупа арааһа тардыллыбыт прилавыгар кэлэн турабыт. Манна холобура макарон үс киилэлээх макарон сыаната икки мөһөөх 67 солкуобай эбит. Онтон бу курупалар араастара 60 солкуобайтан 80 солкуобайга дылы тиийэ сыаналаахтар. Бу прилавокка барыта кэнсиэрбэлэммит ас арааһа тардыллан турар. Онтон биһиги болҕомтобутун ууруоххайыҥ бу эт кэнсиэрбэтигэр. Эт кэнсиэрбэтэ бу маҕаһыыҥҥа мөһөөх 19-тан саҕалаан икки мөһөөх 30 солкуобайга дылы тиийэр. Бүтэһик уу суолунан бородууктаны таһынан, оҕуруот аһын арааһа, фрукта тиэрдиллэн хамаҕатык атыыламмыта. Холобура, манна ылан көрдөхпүтүнэ, моркуоп киилэтэ 75 солкуобай эбит, луук 80, хортуоппуй 75, сүбүөкүлэ 75, хапыыста 40 солкуобай эбит. Онтон бу ый ортото арыллаары турар кыһыҥҥы суолунан саҥа табаар кэлэрэ күүтүллэр. Оттон олорор дьиэҕэ-уокка хамсаабат баайга-дуолга балаһыанньа хайдаҕай? Бу туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Ол курдук студиябытыгар риэлтор Айталы Егорова ыалдьыттыыр. Айталы үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Билигин дьэ бу олорор дьиэҕэ балаһыанньа хайдаҕай? Олорор дьиэҕиттэн билигин бары да билэн олорор буолуохтааххыт. Центральный банк ставканы ынырыгын үрдэттэ. Ол курдук базовай ставкабыт билигин 28 бырыһынтан саҕаланар. Ол эрэн биһигини быыһаан олороллор бу государствоттан көмө льготнай ипотекалар. Дальневосточная ипотека уонна семейная ипотека болар. Дальневосточная ипотека билэрбит курдук 2019 сыллаахтан үлэлиир. Элбэх киһи бу программанан дьиэлэннэ, уоттанна. Бу буоллаҕына кимнээххэ бэриллэр дии булаха эдэр дьоннорго бэриллэр, эдэр ыалларга, 36 саастарын туола илик дьоҥҥо. Эбэтэр буоллаҕына соҕотох соҕотох ийэ аҕа эмиэ ылыан сөп уонна бу СВО кыттыылаахтары эмиэ ылыахтарын сөп. Аны таһынан буоллаҕына педагог уонна медик идэлээхтэр эмиэ ылыахтарын сөп. Хэп, уонна бу семейный ипотека иэм бар. Семейный ипотека буоллаҕына эмиэ бу программаҕа майгынныыр дубуйга оҕолоох дьоннорго иэм буолар. Хэп, иккиттэн оҕолоох, биир оҕолоох, эбэтэр доруобуйатынан хаччылаах оҕолор эмиэ бассаллар. Хапсаллар. Хапсаллар. Отто сыана хайдаҕый? Сыанабыт булан дьэ үрдээн аҕай, үрдээн аҕай турда, турар. Ол курдук буоллаҕына билигин первичный рынокка, ол аата киирэ илик дьиэлэргэ, хаҥа тутулла турар дьиэлэргэ квадратный метрэ 106-тан 108-ҥа диэри барар. Бу центр диэки оттон 108 иҥэн буолар. Онтон арый тэйиччи 106, 105 дьэ олох дэгэтик көстүөн сөп һэ. Онтон буллаҕына маныаха өссө ити дальневосточный ипотекаҕа буоллун, сменыга буоллун, дьиэ туттарга учаастак эмиэ ылыахха сөп һэ. Бу учаастакпыт буоллаҕына сыаната эмиэ за квадратный метр диэн ааҕаллар билигин 280 тыһыынча. Уон соткалааҕы 2 миллион холобура аҕыс сүүскэ тураллар. Бу буллаҕына холобура Покровскай тракка, Саталга диэн буолар. Ну, тэйиччи. Хэп, онтон ханаан да көрдөххө, куорат чугаһынан быдан ыарахан буолар. Хэп. Онтон вторичка диэн бар. Хэп, бу буоллаҕына киир даҕаны олор. Хэп, бу буоллаҕына воттанарын иин кэтэспэккин, ылаҕын даҕаны киирбитинэн олороҕун. Бу буоллаҕына базовай ипотеканы атылынар. Базовай ипотека буоллаҕына эппитин курдук 28 бырыһыантан хаалынар. Бу биллэн туран наһаа үрдүк буолар ыйдааҕы төлөбүрэ аҕыс тыһыынчаттан үөһээ барыан сөп сүүс биэҥҥэ ити холобура биэс эрэ миллион ылар буоллахпытына оннооҕор биэс миллиоҥҥа биһиэхэ буоллаҕына туох кэлэр КПД биир хостоох дьэ центр диэки кэлиэн сөп булуохпутун сөп диэххэ сөп ол эрэн буоллаҕына Холобура, тахсыбат. Дьон холобур ити наһаа ити үрдүк ставка иннин эттибитти. Оны хайдах нутта билигин чона дьилэниэх куоттун дакай. Вот, хэ. Ата холобур ити ити программаларга, чэпчэтиилээх программаларга хапсааччылар итини туһаналлар. Дувины, семейные. Онтон хапсыбат дьоннор боллаҕына поставки продавца наһаа үчүгэй билигин программа үлэлии турар сөп. Бу боллаҕына хайдаҕын сүдү быһааран биэрим. Холобура, ипотека ылбыппын үс сыланнара түтүгэрчэ. Аха, 10% ставкаҕа иэххэ сөп. 10% ставкаҕа уонна сүрбэ сылга иэххэ, уонна дьэ кэлэммин атыылаары гынабын. Бу буоллаҕына атыылыыбын, холобура 1 мөлүйүөнүн төлөөбүппүн. 4 мөлүйүөнэ обременениеҕа турар. Ол аата бааҥҥа иэскэ турар. Аха, иэстээх турар. Маныаха буолла мин билигин 5 мөлүйүөҥҥэ атыылыыбын. 5 мөлүйүөҥҥэ атыылыыбын. Ол обременениетын разницатын 1 мөлүйүөнү кини первоначальный бар буолуохтаах атыылаһар киһи. Уонна дьэ барыта көһөн хаалар. Мин ставкам 10 бырыһыным көһөр, мин хаалбыт 18 сылым көһөр, мин ежемесячный платежум холобура 25 тыһынчам эйиэхэ барта көһөн хаалар. Ыйдааҕы төлүүр били даатам кытта көһөн хаалар кинилэргэ. Оччотуни баан оннунан хаалларар. Оннунан хааллар. Аха. Ити буоллаҕына хаас кылгас бириэмэҕэ үлэлээн көрбүтэ аан бастаан. Иннэ аҕыйах киһи олох били үлэлээ ылбыттара. Онтон эмиэ тохтоон хаалбыта. Ити олох бааҥҥа ынырык выгодная суохтуох дьиҥэр. Тоҕо этэргэ итиннэ кып-кыра комиссия ылар баан бэйэтин туга диэбит курдук барыһа уонна олох барыһа суох. Ол иһин буоллаҕына этиэхпин баҕарабын ити программа наһаа уһаабата буолуо дии саныыбын. Билигин холобура ити программаларга хапсыбат дьоннор поставка продавца ылаллара билигин ынырык хаамай табыгастаах бириэмэ буолан турар. Оттон хобурти кредити ыларга ити ставкабыт үрдээтэ диэн Маныаха тохобут дьиэһэн это түһэн биэрэн халбаҥнаабата дөннүк. Бары не кэтэһэбит. Бары не кэтэһэбит дьиэһэн халбаҥны дуу диэн хэп онно буллатон пока аяқ бириэмэ бу холбора октябрь, ноябрь, декабрь кып кыратык туох буолан ылла, тохтобул буолан ылла атыыга, кутууга хэп. Тоҕо этэргэ субсидирование диэн киирэн хаалла. Субсидирование диэн боростуйдук эттэххэ буоллаҕына, ити льготный ипотекабыт икки бырыһыанын уонна базовая ставка разницатын государствобыт уйунан олорор этэ. Хүрбэ алта бырыһыаны кини төлөөн олорор этэ. Биһиги оннубутугар биһи чэпчэтиилээх ылар улахпытчы. Ону була государство хачча хуохпут диэн кэһэр. Онуоха застройщикка сүгэһэрдэр, эбэтэр булааны атыылаһааччыга бэйэтигэр. Дьэ онно була застройщигын сыаната үрдээн хаалар буоллаҕа дии, биллэн туран дьиэтин сыаната. Или буллаҕына бу атыылаһар киһиэхэ эмиэ выгодный балан хаалар. Сыана эмискэ үрдээн хаалбыт. Хас эмэ мөлүйүөнтэн тахса буолааччы ити субсидирование киинэ. Онуоха буоллаҕына бу билигин дьэ биир тылга кэлэннэр хайаан эрэллэр, үлэлэһэн эрэ, үлэлээн эрэ, хамсааһын баран эрэр диэхпин баҕарабын. Тоҕо этэргэ аҥаарын атыылаһар киһи төлүүр субсидированиены аҥаарын була застройщик төлүүр. Ол оннук эмиэ туха кэллилэр. Ол таһынан баан буоллаҕына застройщиктарга эмиэ утары баран ынырык элбэх туох оҥордо, чэпчэтиилээх оҥордо. Ото бу бэйэҥ бу хамсаабат баайа дуол атылааһыҥҥа үлэлиһичэр киһи буоллаҕын. Хол бэлиэтээн көрөргүнэн бу билигин дьиэ атыыта төһө барар, дьон дьиэтин төһө атыылыырый уонуттан төһө атыылаһалларый? Холобур, бу куорат иһигэр билигин атылана турар дьиэ диэн элбэх диэн этэбит дуо эбэтэр олох аҕыйах? Элбэх, элбэх. Хим биир элбэх хэп, хим биир атыы-кутуу хим биир бара турар. Олох, олох бу тохтоото диэн кыайан этэр кыам суох. Хайа эрэ маннык программа кыдьык кырдык аайа бириэмэ биир-икки тохтоон ылар. Кырдык бытааран ылар. Онтон би ол оннутугар атына үлэлии турар буолар. Холобура поставки продавца үлэлии турбута ити бириэмэҕэ күскэ. Онтон билигин холобура иккиэн тэҥҥэ үлэлэһэн эрэллэр эмиэ. Ити курдук первичный рынок, вторичный даҕаны тэҥҥэ үчүгдүк баран эрэллэр. Ото хобор бу дьиэ атылаһын баҕарбыт киһиэхэ ханнык дьыл ханнык кэмигэр атылаһара табыгастааҕый? Ити кини чаһаны дьиэни ыларыттан дуу, эбэтэр новостройканы ыларыттан дуу эмиэ тулуктаах сэһэп. Мин буоллаҕына манна тугу сөбүлүөхпүн баҕарабын чаһынай дьиэҕэ биллэн турар кыһын ылар бэлэм дьиэни ынырык табыгастаах эп. Тоҕо будан диэн, тоҕо тымныытын, үрэрин, үрбэтин барытын көрөҕүн. Онтон Дьиэ бэйэм даҕаны холобура ити квартира инатылаһан бараммын маннык хайаатым ханаатым хэп уопсайынан хаҥа дьыл сыл бүтүүтэ биэрэр уоттаах дьиэлэри ылаһат ылар ордук эбит санаатым һэ тоҕо этэргэ ханан истиэни үрэрин хайыырын барытын маннык көрөр эбиккин түннүгү үрэрин холобура хайын күлүскэн ыллаххына эн ону билбэккин билбэккэ хаалаҕын. Тайтла бүгүн биһи студията кэлэн жытаабы кэтиэхэ махтанабын, үлэҕэр ситиһилэри. Күтүгәрэ билин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсөхпүт. Саха телевидениетигэр нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэрэни көрөҕүт. Тыа иһирин сайыннары худаарыстыбаннай программа чэрчитинэн улуустарга үгүс тутуу ыытыллар. Бу күннэргэ Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр элбэх хайысхалаах киин тутуута салҕанар. Эбийиэк бүгүн күҥҥэ 74 бырыһыана бэлэм. Тутуу хаамытын коллегам Михаил Мордовской миэстэтигэр тиийэн билистэ. Эбийиэккэ билигин 5-6 киһи үлэлиир. Сүрүн үлэ эбийиэк ис бараанын оҥоруутугар ыытыллар. Истиэнэ бүрүүтүн түмүктээһинэ бүгүҥҥү күҥҥэ бастакыннан турар сорудах. Маны таһынан санузел, сырдатыы, салгыны ыраастааһын тэриллэрин туруоруута түмүктэнэн эрэллэр. Үлэ хаҕала эдиллэрэ аһылтан хаҕаламмыта. Ону былырыын манна бу тугун сирин туга мөлтөх буолан загрузка биэрбэхэлэр бытаарбыта. Билигин ис өттүгэр отделочнай үлэлэр бара тураллар. Уопсай вентиляция, сантехника үлэлэрэ, электрика үлэтэ бара турар. Тас өттө бу фасада бу 15 чыһылаларга бүтэриэхтэрэ. Основной таһынааҕы үлэлэр благоустройство бүтэн турар. Инженернэй туох бар объект бар, насоснай, пожарный резервуардар олор эмиэ бүтэн тураллар. Эбийиэк федеральнай уонна республиканскай бюджеттан үбүлэнэр. Уопсай суумата 522 мөлүйүөн холкуобай харчы. Санатар буоллахха бу эбийиэк дойду президенэ Владимир Путин быһаччы сорудаҕынан тутуллар. Балыыһа, КП хонтуората, олохтоох дьаһалта, библиотека эмиэ урут уруккаттан бу территорияҕа араас атын-атын дьиэлэргэ турбуттара. Онно бу дьэ бары дьэ ситтибит, сөп буоллубут, бэлэммит диэн бары биир эбийиэккэ киирэммит оттон үлэлиэхтээхпит. Олохтоох нэһилиэнньэ бу тутууну сүрдээх диэн улаханнык сыаналыыр, өйдүүр. Уонна оттон бары кэтэһэбит, үлэҕэ киирэн манна дьэ күстүү үлэ үлэлиэхтээх диэн уонна эрэнэбит. Элбэх хайысхалаах киин иэнэ 2767 квадратнай миэтэрэ. Киэн-куон, сырдык, аныгылыы тииптээх. Манна спортивнай саала, 205 көрөөччүгэ анаммыт кэнсиэрдиир сир, нэһилиэк дьаһалтата, почта хоһо, модульнай библиотека баар буолаллара күүтүллэр. Бу именно Атамай нэһилиэгин Бэскүл бөһүөлэгэр анаммыт проект буолар, индивидуальнай. Пока бу проект мин билэрбинэн атын улуустарга тутулла илик. Таатта республика үрдүнэн элбэх функциялаах кииннэр тутуулара бу кэлиҥҥи сылга эмиэ ыытыллар. Бу билэрбит курдук Нам улууһугар тутуллан киирбитэ. Уонна Татын улуустарга улахан культура объектара тутулла тураллар. Бу бийиэк тутулларын олохтоохтор 14 сыл күүппүттэрэ. Саҥа киин аанын арыйдаҕына, нэһилиэк үлэтэ саҥа таһымҥа тахсан, олоҕо сайдарыгар, инники кэскилэ кэрэни кэрэхсииригэр, үтүөнү үксэтэригэр сөптөөх усулуобуйа тэриллиэ. Михимовская Михута, Айда Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Эбээн Бытантай улууһун социально-экономическай сайдыытын бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэҥҥэ киэҥник ырыттылар. Ол курдук улуус быйыл тэриллибитэ 35 сыла буолан, Дьокуускайга Эбээн Бытантай күннэрэ ыытыллар. Хоту улууска 4000 кэриҥэ киһи олорор, үлэлиир, улууска хаарбах дьиэни көтүрэн саҥа уопсай дьиэлэри туталлар, саха сүөһүтүн, сылгыны уонна 10 000 табаны иитэллэр. Ол гынан баран идэлээх үлэһиттэр, быраастар, учууталлар уонна да атын идэлээх специалистэр тиийбэттэр. Маныаха улуус делегацията Земскэй табаһыт диэн тосхолу оҥоруохха диэн этии көтөхтө. Ону таһынан олохтоохтор бөрөнү аҕыйатарга, саҥа оскуолалары, уһуйааннары тутарга, онтон да атын боппуруоһу туруорсаллар. Эбээн Бытантай улууһун баһылыга Иннокентий Стручков бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Иннокентий Николаевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тон билигин улууска социально-экономическай сайдыы балаһыанньата хайдаҕый? Онтон билигин хайдыы баран иһэр улууспутугар. Быйыл булла улууспут 35 сыла тэриллибититтэн. Ону ол күннэрин оҥоро онтон бу республика оттон Якутскайга кэлэммит үлэлииһирдэбит. Онно булла онтон элбэх көссүү министерстволанан туруорсар вопростарбыт иһин элбэх. Уонна онтон Ил Түмэҥҥэ көрсүһүү булла. Ол буллаҕын онтон инники хайдыбыт өссө элбэх туох буолуо диэн, тугу күүс буолуо диэн эрэллээхпит. Онтон туруорсуу боппуруостарбыт иһин онтон барыта да буолбатар онтон иһин баарыллыах курдук буоллулар. Иһин туохтар этиилэр, киирдилэр, рекомендациялар иһин бааллар. Онон онтон бу тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбытын быһыытынан би онтон улахан болҕомтону тыа хаһаайыстыбата уурабыт. Ол иһин бу ылбытын 35 ылбытын тыа хаһаайыстыбатынан биллэрбиппит. Тыа хаһаайыстыбата билигин онтон бу финансирование механизма уларыйан эрэр. Бу ол уларыйытыгар буолла холобура эмиэ үлэлэһиэхпитин наада диэн элбэх үлэ кэтэһэр. Аны буоллаҕына бу бэһис декабрга туох дьаһалыллыбыта правительство кэннэ концепция развития арктической зоны диэн до 35 года диэн онно эмиэ элбэх былааннар бааллар. Ол онтон үлэ элбэх үлэ күүтэр. Онтон бу туохтарга буолла бу тыа хаһаайыстыбата хайдыытын улахан боппуруоспут диэн кадровай политика буолла. Вот То биһиэхэ эрэ буолбатах, республика үрдүнэн даҕаны уонна Арктика улуустара особенно. Биһи ону чувствуйдубут. Ол иһин буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатыгар хайдах бу специалистэрбитин привлекайдыыбыт, квалифицированнай буоллун даҕаны, просто онтон табаһыт да, сылгыһыт да түтүөр. Ол иһин буоллаҕына онтон ити тугу туруорсаһыр сылдьабыт, билигин холобура земский оленевод диэн киирэрэ буоллар, холобура бу туохтарынан земский учитель, земский работник здравоохранения баар быйыл эһилгиттэн булар буолла да земский работник культуры киириэхтээх холобура онтон бу туох өттүтэрэ болҕомтуулунан земский оленевод диэн киирэрэ буоллар. Ити поддержка хуох диэн буотах. Онно молодой оленевод диэн программа баар, онно холуура 2 миллион кудуулаллар. И ол земский оленеводунан холуура бэбит кадрбыт. Онтон нэһилиэнньэбит наһаа элбэх уох, ол онтон ити таба түтүөреме охтор эдэр ыччаттарга поддержкалаан кинилэр ол төрүт туохтарынан дьарыктаналлар эмиэ баара буоллар диэммит баҕа санаалаахпыт. Ити земский табаһыт этэ. Земский табаһыт. Отуопсайынан бу кадрынан хааччылды хайдах эбээбитин тайга? Эбээн бытын тайга онтон бар, вопростар, ити холобура образование түтүөр бар, улахан уонна быраастар үттэлэрэр. Ол буоллаҕын онтон тугуттан тахсар диир буоллаха олорор условиябыт олус ыарахан. Холобура благоустроено дьиэлэрин хуохтар. Ол лиһин буоллаҕына ити түтүөр холобура кадр привлекайдырга ыарахаттардаах оҕус. Ол иһин буоллаҕына олорор дьиэ специалистерга диэн би онтон бу добрые дела аҕайан заявкалаан олоробут онтон онно эмиэ эрэллээхпит холобура аҕыс квартиралаах специализированный жилфонд диэни туппут киһи диэн Ачча ол кэлбит специалистерга хайыаты ол диэни предоставляйдаатахпытына тэйин кэлиэтилэрэ диэн. Билигин буллаҕына бастакы вопрос онтон уонна хибээс буолар били эдэр ыччат үөрэхтэр мүтэрэниэ бараннар хибээскэ хайдаҕай интернет баар дуо диэн онтукай бит онтон интернет мөлтөх кулар уонна ол бытовой условия онно эппиккэ унитаз баар да ванна баар дуо диэн вопростар киирэллэр ол иһин ититтэн онтон тупсардахпытына эрэ хатана диэн толкуйдуубут. Оттон улууска билигин бу хаарбах туруктаах дьиэ иин балаһыанньата хайдаҕай? Онтон хаарбах туруктаах дьиэлэргэ программа онтон үс дьиэ киирэн турар, туохха былааҥҥа. Онтон бу биир дьиэбит бу быйыл бүтүөхтээх, 12 квартиралаах дьиэ. Онтон иккис өссө икки дьиэ буолла тутуллуу турар, онтон эмиэ дьиэ кэпсэтэ ырыттыбыт. Ону буоллаҕына онтон үбүлээһин эмиэ боппуруостара туох оҕус ырхаттардаах. Онно онтон баарылыннаҕына хайыыр инибит. Хайда эрэ хаамыыта баран иһэр ини диэн туохтаахпыт. Бытааннык да буоллар баран иһэр. Бытааннык да буоллар. Отуону биллэн турар хайа баҕар тулуска иһин биир дьэ суол боппуруоһа ыһытытып турар буоллаачы. Эйэхэ суол Суол боппуруоһунтан биһиэхэ бэйэтэ да чугас курдук буолларбыт эрэ самый труднодоступный диэн улууска киирэбит той тэргин улахан буодунар тиэриэбитин хух ол иһин улахан хаамай туох перевозкабыт барыта автозимнигинэн кэлэр аспыт буоллун, материалбыт буоллун, онно буоллаҕына, конечно, дороги Арктики диэн участоктаахпыт, олох үчүгэй производственная мощностьтаах, онно буоллаҕына, бу дэриэбинэлэр икки ардылар хуолларбытыгар проблемалаахпыт. Холобура, бу түтүөр буоллаҕына, муниципальный туох хуоллар билигин, ону бу республика уровенигэр биэрэрбит буоллар бу онно туох онтон үбүлээһинэ уонна көрүүтэ атын буолуо этэ диэммит, хаачыстыбата тупсуо этэ диэммит туохтаах баҕанаалаахпыт. Оту билин хобун нэһилиэнньэ бу эбээм Тынтай уонна Дьокуускай иккардыга хырыытыгар Онтон эти түтүөр, конечно, туох хаамы улахан онтон көмө эти субсидированный билеттер диэннэр онтукайбыт туох буолла аҕыйах, конечно, ограниченный. Ону бу субсидированный киирбитигэр онтон дьон хамнааһына элбээтэ. Холобура пассажира перевозка дии буоллахха, онкон иһин биир билиэппи тыыната билиин отуттыгынча, холу субсидированный ыла былха уонтан уонтан тахса тыһынча буолар. Онтуга булунта тиксибэт, ол квотата туга үбүлээһинэ улаатара буоллар. Онно ити субсидированный билет ахсаана өссө элбиирэ буоллар диэн олоҕу үчүгэй буолуо этэ. Билэн турар туһуола ииһэ бу уустук сиргэ дьон сиргэ бастакы очоротун канадер буолар. Туонуттан бу нэһилиэнньэ ылан көрдөххө хаастаах дьон эдэрдэр бу төһө элбэхтэрий? Онтон биһи улууспут Арктика улуустарыгар киирэр буллаа дии. Онно буллаҕына үс иһигэр киирэр по демографической ситуации, то есть положительная динамикалаах улууска киирэбит. Онтон тугунан буллаҕына статистиканан биһи улууспут хаама эдэр улуус по пропорции населения диэн буолар. Онон эдэр ыччаттар бааллар. Ол кинилэр онтон туохпут улууспут инникитэ буолаллар булла. Ол иһин бу кинилэргэ эмиэ условия, үлэ миэстэтин тугун барытын хааччыйыахпытын наадын хамнас иһин баар буоларын курдук гынан. Николай Николаевич, бу хайа баҕар иһин биир инник Дьокуускай куоракка ыытыллар улуустар күннэрэ түмүктүүр тэрээһиннээх буолар. Ол хаһан буолар? То бүгүн 5 чаастан буолуохтаах ДК Гагарина. Онно торжественный вечер буолуохтаах. Онтон бу улууспут мелодистара кэлэн элбэх нүөмэрдэр бааллар концертнай. Онтон бары земляктарбытын, өр кэмнэргэ онтон үлэлии сылдьыбыт туохтарбытын коллегалары барыларытын ыҥырабыт. Бу кэлэҥҥит кэлэҥҥит көрүн, эргээн, биһитин кыттан алтыһан үөрүн көтүн диэн. Оннук отто биир дойдулаахтар көрсүбэтэхтэр да арааппыт буолуохтаах, онон астына дуоһуйа бүгүн кэлэллэригэр биһиги Николай Николаевич бүгүн биир студия кэлэн дьыттаабыккар махтанабыт, онон бу күннэргэ ыытыллыбыт көсүүлэр бары үтүмүктээх буолуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Махтал. Уус Алдан улууһун Дүпсүн сэлиэнньэтин хабыллар хаба ортотугар дьоҕус баһаарынай чаас саҥа дьиэтэ дьэндэйдэ. Байыастар хас сыл устата тутан олоххо киллэрбиттэрин, үлэлэрин кэриҥин биир идэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Дүпсүннээҕи баһаарынай чаас саҥа дьиэтэ икки аҥаар сыл устата үс өрүттээх сөбүлэҥинэн тутуллан түмүктэннэ. Бу дьиэ тутуллуутугар көмө буолла. Бу Саха сиринээҕи баһаары утары улууспа, ону таһынан бу улуустааҕы администрация уонна бу нэһилиэк администрация көмөтүнэн, уопсай көмөнүнэн бу үчүгэй баҕайы дьиэни бу биһи үлэһиттэрбитигэр үчүгэй условиялаах дьиэни тэрийбиттэрин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Эбийиэги дьоҕус баһаарынай чаас байыастара хас биирдии тоһоҕону, сыбаарканы бэйэлэрин кыһамньыларын ууран туран саайан силимнээн, туох баар ирдэбилгэ хоруйдуур гына туттулар. Чаас уон үлэһиттээх, биэс суоппар уонна түөрт караул начальнига. Боевой расчетка көрөргө курдук бу биир АЦП 46 на 6 Ураллаахпыт. Билигин бу торжественнай чааска открытиеҕа бэлэмнэнэ сылдьабыт. Урук буллаҕына дэриэбинэ түгэҕэр турар этэ, бэйэбит автономну бэйэбит оттор этибит. Чохпутунан тугунан оттор этибит. Билигин бу центральное отопление уонна дэриэбинэ ортотугар киирэммит стратегически үчүгэй балаһыанньаҕа олоробут. Дүпсүннээҕи баһаарынайдар эбээһинэстэригэр нэһилиэк үс бөһүөлэгин көрүү-истии, итиэннэ үс көстөөх сиргэ сытар Чэриктэй нэһилиэгэ киирсэр. Ону кэккэ ойуур баһаара ааҥныыр түгэнигэр Лөгөй, Баатаҕай, Найахы нэһилиэктэригэр көмөлөһөллөр. Онон биир эрэ массыыналаахтара аҕыйах. Баҕа санаабыттан өссө бу гаражпыт олох киэҥ, онон буоллаҕына биир массыына, вода массыынаны баҕарабыт, оттон уолаттар бэйэлэрэ эмиэ хайыыллар итинэн пока там бу биир массыыналаахпыт, онон өссө туспа өссө биир вода массыыната көрүллэрэ буолла биһиэхэ олох табыгастаах уонна олох үчүгэй буолуо этэ. Баһаарынай чаас саҥа дьиэтин арыллыытын үөрүүлээх түгэнин үрдүк сололоохтор үйэлэрин умайар уоту утары охсуһарга анаабыт бэтэрээннэр үллэһиннилэр. Баанайга сүлбүбүт сыл үлэлээбитим. Уонна дьэ бу уолаттарбыт оттон урук-урукуттан баҕа санаабыт этэ баһаарынай, саҥа баһаарынай тутуллары баҕарар этибит даҕаны бэйэбит кэммитигэр кыаттарбатаҕа. Ол иһин бу кэнники хаалбыт көлүөнэ уолаттар ото бу бэйэлэрин күүстэринэн Даҕаннар үчүгэй объегы тутаннар нэһилиэккэ даҕаны бэйэлэрин да туһалаах объегы туттулар диэн элбэҕи үөрэбит-көтөбүт. Бары үчүгэйдик ситиһиилээх түгүллээн рукавтара ытыйбатын уонна оттон бары этэҥҥэ бурдук буолта тутуһан бииргэ үлэлииллэригэр диэн баҕарыам этэ. Үс бөһүөлэктээх балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх Дүпсүн нэһилиэгэр бүгүн аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас дьиэтэ дьэндэйэн олоххо киирдэ, аала лиэнтэтэ быһылынна, алгыһа түстэ. Онон дьэ Дүпсүн бөһүөлэгэр хабыллар хабар тотугар турар баһаарынай чаас үлэһиттэрэ үлэлэрэ өссө тэтимирдин уонна үлэлэрэ хаачыстыбалара тубустун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Айаан Молокотев, Петр Аргунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ күнтэн күн. Билигин кылгас угуйука тохтуубут, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэрии түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Искэн ыарытын эрдэттэн быһаарбыт медицина үлэһиттэрэ 2025 сылга анал төлөбүрү салгыы ылыахтара. Тустаах сылга үбү тыырыы туһунан дьаһалга булгуччулаах медицина страховкатын пуондалара илии баттастылар. Ол курдук төлөбүрү искэн ыарыытын быһаарыыга пациены анал исписэлиис сүбэтигэр, чинчиитигэр эдэттэн ыыппыт быраас ылыаҕа. Хас биирдии барыллаан диагноз бигэргэннэҕинэ, страховка пуондата медицина тэрилтэтигэр эбии үп ыытыаҕа. Оттон бу үбү медицина тэрилтэтэ үлэһиккэ тиэрдиэҕэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын быраастара Россияҕа рекорд олохтоотулар. Тоҕус исписэлиис 100 ыарыһахха катаракта эпэрээссийэтин оҥордулар. Быраастар түргэн туттуу эпэрээссийэ хаачыстыбатыгар охсубата диэн бэлиэтилэр. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Харах быраастара дохсун ытыс тыаһынан арыалламмыттарыттан симитиннилэр. Онтон 100 катаракталаах киһини тэбис-тэҥҥэ операциялыылларыгар букатын долгуйбатахтара. Үөрүйэх, сатабыл, быраас, сиэстэрэ биир хамаанданан үлэтэ барыта холбоһон муҥутуур таһым ситиһилиннэ. Рекорду олохтоотубут. 100 киһини 2 минут 18 мүнүүтэ оҥордубут. Онон итигэр Темпобутын түһэрбэккэ бары бииргэ биир самаа буолан үлэлиэхпитин баҕарабын. Эһиил харах балыыһата үйэлээх үбүлүөйэ буолар, ол иһин 100 киһини бииргэ операциялыырга үс сыл анараа өттүгэр быһаарбыттара. Онтон билигин быраастар күҥҥэ быһа барыллаан 70 киһи хараҕын бүрүөһүнүн аныгы ньыманан ыраастыыллар. Материальнай базаны күүһүрдэн операция оҥорор саҥа киэҥ саалалаахтар. Сегодня находится достаточно много аппаратуры современной, которая именно предназначена для, ну вот на ней выполняется хирургия катаракты. И, конечно, мы всегда заинтересованы в кадрах. Всегда должны быть высококвалифицированные кадры, это хирурги, потому что для того, чтобы освоить хирургию катаракты, в среднем у хирурга, у начинающего молодого, уходит от 3 до 5 лет. Эмчиттэр идэлэрин таһымын тиһигин быспакка үрдэтэллэр, киин балыыһа туһалаах практикаларын үөрэтэллэр. Катарактанан саастаах дьон ыйдаллар. Биэһонтунарыттан тоҕуһуҥҥа дылы тиийэ. Хаамай кырдьаҕастар операциялаабытын диэн 99 саастаах бабушка этэ. Үгүс элбэх киһи хараҕын операциялаан, үтүөрдэн Саха сирин эмчиттэрэ Россияҕа инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ол эрээри кыһамньылаах үлэлэрэ аат-суол былдьаһыы, ахсааны сыыппараны эккирэтии диир ончу табыллыбат. Дьон-сэргэ уустук операция кэннэ олох кэрэтин дьэҥкэтик, чуолкайдык көрөр буоллахтарына, быраастар чахчы дьоллоноллор. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Бүлүү улууһун киин балыыһатыгар 2021 сыллаах харыллыбыт хаан-тымыр отделениетыгар сылга сүүстэн тахса киһи эмтэнэр. Ол курдук Хампа учаастактааҕы балыыһатыгар хаан-тымыр отделениетын салаата арылынна. Манна илбийии, физио-эмтэнии, онтон да атын ыарыһах туругун тупсарар барыта уонтан тахса аныгы оборудование кэлэн турда. Ыарыһахтары миэстэтигэр невролог, окулист, кардиолог быраастар көрөллөр, туруктарын кэтиллэр. Онтон бу саҥа чөлүгэр түһэрэр киин доруобуйа национальнай бырайыакитинэн итиэннэ улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн арылынна. Оскуолаҕа хараанньык этим. Онно дьэммин сүүрбэккэ сыллаахха инсуллаабыт. Бу манна кэлэн маан арыйа матыйдым. Уонна сиэстэрэлэрин аттан кыра оҕо курдук биэбэдил. Массажтанабын, ити били трекка хаамабын. Уонна ити билсибэккэ тэбэбин. Уонна телевизорга оонньуулары оонньотом, оонньуубун. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата үлэ көрдөнө кэлбит дьоҥҥо сөптөөх үлэ булан биэрэр, судаарыстыбаттан көрүллэр көмөҕө тирэнэн бэйэ дьаралытын арынарга көҕүлээһин буолар. Маны сэргэ улуустарга бу киин иһинэн тэриллибит араас хайысхалаах кулууптар эмиэ сүрүн оруоллаахтар. Үлэ көрдөнөөччү быһыытынан учуокка туран үлэтэ суох статуһун ылбыт дьон араас программаларга хапсан быстах үлэнэн хааччыллар. Курстарга үөрэнэн идэ ылан үлэ рыногар тахсар кыахтанар, эбэтэр бэйэ дьыалатын тэриниигэ үбүнэн өйөбүлү туһанар. Маны сэргэ киин иһинэн сыл саҕаланыаҕыттан үлэлиир Сандаара кулуупка интэриэстэринэн дьарыктар, психологическай көмө, идэҕэ туһаайар, үлэҕэ көҕүлүүр иһитиннэрэр өҥөлөр оҥоһуллаллар. Үлэтэ суох киһи санаата түһэр буоллаҕа дии. Ол ону мотивациялыыр диэххэ нууччалыы да мотивациялыыр сыаллаах, туора бэйэтигэр маннык интириэс уһугуннарар, дьоннору кытта алтыһар, социализация диэххэ эмиэ нууччалаатахха отуннук сылтан тэриллибитэ. Ыйга иккитэ ыытыллар маастар-кылаастар араас хайысханан бараллар. Үлэтэ суох дьон, эдэр уонна элбэх оҕолоох ийэлэр, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кэргэттэрэ ким тугу сөбүлүүрүнэн талан сылдьыахтарын сөп. Бу мастер-класстары булбакка бу дьахталларга информированиены холобура коррупция утары, мошенниктар тустарынан, доруобуйа туһунан, онно бу биһиги бэйэбит үлэбит сүнньүтүнэн ханнык государственнай услугалар баалларынан онон резюме хайдах суруйуохха сөбүй, холобура резюмени табатык уонна бу эйигин интэриэһиргииллэрин курдук гына суруйалларыгар эмиэ мастер-класс ыыппыппыт. Ытык Күөл олохтооҕо эдэр ийэ Вероника Лопатина оҕо көрөн олорор кэмигэр биир маннык дьарыкка сылдьыбыта уонна сөптөөх хайысханы тутуһарыгар суолу арыйбыт соһуччу көстүбүт киһитэ төһүү буолбуттар. Аҕыйах ыйтан бэттэ Вероника номнуо бэйэ дьыалатын арынан, хаһан да санамматах эйгэтигэр кэрэ киэргэллэри оҥорууга ылсыбыт. Мин була манна удачно кэлбитим. Ровно соцконтракт хайыылар диэн этэ. Онно такка сылдьыбытым, дьэ түргэн-түргэнник инник гына маннык гын диэбиттэрэ. Эй, диэбит курдук. Мин ыйыта киирэн бараммын ыныр түгэни самозанятый былаабытым диэбит курдук. Пока наһаа улахан доход киллэрэ иликпин, хаҥа хаҕалаатым. Но мин былааннаахпын. Мин обычно былааммын толорумман бидде тэйээччим. Сандаара кулууп дьарыктара кэрэ аҥардар, ыал ийэлэрэ бэйэлэригэр сөптөөх үлэни булан курстарга үөрэнэн, бэйэ дьыалатын тэринэн дохуот аахсан, Ил Дархаммыт дьадьайыыны утары дьаһаллар укааһыгар ыйылларын курдук, дьиэ кэргэттэрэ туруктаах, дохуоттаах буолалларыгар туһуламмыт үлэ биир көрүҥэ буолар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга Ирбэт тоҥ саарыстыбатын комплекса ураты хаартысканы оҥорууга дойду үрдүнэн үс бастыҥ миэстэлэр ортолоругар киирдэ. Ол курдук туристар комплекстара анал куоластааһын түмүгэр иккис миэстэ буолла. Төгүрүк сыл тымныы кыһын кэмнээх Ирбэт тоҥ саарыстыбатын үгүс турист интэриэһиргиир. Кинилэр куоластааһыҥҥа өссө Саха сиригэр Өлүөнэ очуостарын национальнай парканы бэлиэтээтилэр. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн сырдатар Саха сирэ күнтэн күн биэрни көрдүгүт, болҕомтоҕо түһүн махтанабын, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.